Glass Music Entertainment. Cypher le. Okay. Hitman. Yes, still ngisabhala ngikamile kade mhero fangikamile kilo molo bengikhaphile ngidlulele kube ngikhuphile ngifaka ipressure mangithandile. So ngiya-understand uma ngifuthela ubuso khetha angiphindi verse, I'm not lazy, I've been amazing like shady. Sometimes I'm crazy like easy, my bars are heavy and heavy, a gangster. I got the dream like the documentary. The day the game turn on me, happy feeling like drizzy. Mang-attack ungangivimbi cause ngathola nenqindi kade futhi ngakuphindi nginanhliziyo ngesibindi kusayi mina okuqala ushidi ngibiza irapper ngedidi ibrand inkulu ngiyabona ithanda i-esoli like didi nayi inamba yami if uwekho ungangithinti angakayishiyi igame ntwana ngihleli angirenti ngidisa udakopayi uhleli nemeshent I'm on your ass njengethathu ngaphansi kwepheki. Ukuchula bumqondo oqashile amkhulu ngoba laba ngibashile ngene bebhekile ngahliphizo yisidomo nobhadile say mina if you think you bigger try mina anginisab nina ngad-eda kwiskankel dayilika song umlazi mina noma ngaba ungifile kuyafana mangifila ngiyagcwala ngiyakuthanda mayifela ngenkedama ngifutha ngiyaphakama more like ispace ngigodoza umkhathi le vesi ngilibhale eshelthini bangihle ngilindele ibhasi dlala ngicabanga ngase ngidlaladlala ngamagama hitman bathi abadala ukwanda kwaliwo mthakathi kwasho labadala bethi qaphela umakhelwane kanti ngifelani ngifela ukuzamela abantu abami. It's me against the world phakama kastami mzilayi ngizocindezela isitembu baze bathi mhlani yababa Ngeke man. ngaqala ngiyenza intwana fix ukuretire they facing fire ngokubhala banginike sokuqala faka umaqala cause angikwazi ukurepha mahhala mangirepha nehala that's why mele ngabe niyahamba fika nokukhanya umjito working ngimbeke obala my flows ayahaza amagama fire high whoever is hard lethela I don't give a fuck he go against style you gon' have to wish him good luck uswima ne-shark smash that motherfucker like hard lesafi ibophela ilwane ungafungi noah's hug ngifekile ass everybody straight from the heart ngenza amajita sakugrepha and that's my favorite pass I know they doubt it thought that nigga came for the clouds I came for the crowd that's why I'm always snatching heads out I always stand out no doubt isikhathi si proud amabhazi ahleze loaded angikaze ngibe out. Isikhathi sona singekho lento sibambe ngomthetho masifika nibona ngezenzo ukuthi intwana iphume eghetto phela ngikasi mina ngifunga abafabazi ngithanda ukudeliva amagama kuze kuvuma abaphabazi bhala ngestradi kuze kuvuma abafokazi wena othangamela mina ugade inyawo ngayihlakazi mangiza kaso bafuna samo bathi angahlehla ngikhikha amadoma ngifika kwishow bathi awukaqeda uzwe my bro kodwa basithatha kancane ngoba isigogeli lento thina sigcwala ngokuhlova sinoba sikhokha nomoya nina niyalekha niwekho ingcwele inzondo ngigcwele nomona mina nginasikhathi sokukhathala ngoba ngikuphela moya solokho sibagijime emakhanda boze bavume asithethelela sinantanga silokho sigudla ngamunye ngamunye okwazi ukwenza ukuthi i-crowd igule andivume usayike ukhetha ukuvusa ininji ukuthi ayigubhe.